Comment se reconstruire après le deuil d'un enfant? Une question douloureuse à laquelle a été confrontée Sylvie Serdaroglou il y a 14 ans. Elle perdait brutalement son fils. À l'époque, elle avait trouvé du réconfort auprès d'une association parisienne, Apprivoiser l'absence. Aujourd'hui, c'est à Strasbourg qu'elle a décidé d'en ouvrir une antenne. Françoise Bedin et Thierry Sitter l'ont rencontrée. Sylvie Serdaroglou se ressource. Au cœur de Strasbourg, la ville la rassure. Une ville où pourtant il y a 14 ans elle perdait un enfant suite à une leucémie foudroyante. J'ai perdu mon fils il y a 14 ans, mon second fils. Et j'ai très vite cherché à rencontrer d'autres parents qui avaient vécu la même chose ou qui vivaient la même chose. Parce que j'avais besoin de voir comment ils s'y prenaient pour continuer à vivre. Et j'ai beaucoup cherché, je n'ai malheureusement pas trouvé à Strasbourg de groupe d'entraide constitué. Alors, elle s'est tournée vers Paris et a découvert l'association Apprivoiser l'absence. Après de nombreux allers-retours avec la capitale, elle décide de suivre une formation dans le but de créer une antenne à Strasbourg pour tous les parents endeuillés, qui souvent se retrouvent seuls et désarmés après un tel événement. C'est comme une promesse que je me suis faite en fait quand j'étais dans cette situation. Je me suis dit, plutôt que de me lamenter, plutôt que de rester seule dans mon coin, je vais trouver quelque chose à faire qui me portera, qui m'ouvrira sur le monde, sur d'autres personnes. Et comme j'ai vraiment souffert du manque de groupes d'entraide, ben, je pense que l'idée a germé à ce moment-là. Depuis son bureau, installé chez elle, et avec des photos de ses deux enfants en soutien, elle mesure la tâche et apprécie cette nouvelle étape dans son long chemin aussi pour aider les autres. Et si la cathédrale en toile de fond l'a certainement un peu soutenue, elle sait que les groupes d'entraide qu'elle s'apprête à former vont permettre de libérer la parole et de mieux avancer malgré l'absence.